Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrpyawq khawf tiqshawq, aqyuif aqnyir naeq-aer yadzoer laf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Nymrshawq nar, aqduimaf geujeq aryamq laer taqdov taq-awr nae dzoerlar-euq nga laer aernar, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer tiq yamq taqdov taq-awr nae dzoerlar-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de. Uqshawq paw yawnaf-anr turlar-awr nae aqyuif aqnyir naeq-aer khoerlof ya dzoerlar-awr nae, yaerbof yaerdawq-anr Jarlif-anr haw-awr nae ghaq ya yurgeuf lar-euq mirnae, nymrshawq nar geujeq garkawv jalar-eu nga laer aer-euq nar, shiq-eu dawqma sarjax garkawv jalar ma de. Yeqsur-euq zaqlanr, Yeqsur-anr cantae-eu laer aer-eu teugar teu, aqduimaf aerjir ma, dzawjir ma. Nyiqtsar pov nar, Yeqsur-anr dzawgeuf-eu garkawv tafler-awr nae hawlar le. Nar-eu mirnae, nymrshawq nar aqduimaf shiq-eu dawqma sarjax laer dzawgeuf lar ma. Dawqma sarjax nar, yawmuiq par hawngae nyiq jeq jav-eu mae. Zanrdawq khofdawq-eu dawqma sarjax hawr-eu, hawrjeq shiq-eu dawqma sarjax. Zanrdawq khofdawq-eu dawqma sarjax nar, mr shar gar taf-eu lawr, maqmr maqshar nar maqza-eu hawr-eu shiq-eu dawqma sarjax nar, guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr baqdanae za-euq. Nar-eu mirnae, heu garkawv ja sawr lar le. Aqyuif aqnyir tiqghaq navnav teu garkawv maqghov shaw nyani, ngar zanrdawq khofdawq uqmov jawrluf la laq, guiqlanq yawdzanr uqmov jawrluf la laq. Tiqkhaeq nar, dawqma sarjax-eu yawoer khoer zanrdawq khofdawq uqmov jawr, tiqkhaeq nar, guiqlanq yawdzanr uqmov jawr laer heulof jawrluf khawf jawr-eu mae. Maqghov shaw nya-eu mirnae nar, maqghov shaw nya taef maqngeur. Yawqha khawf maqsiq nya-eu mirnae, maqsiq nya-eu mirnae, maqmr caw nya-eu mirnae, nar-eu mirnae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar le. Shiq-eu dawqma sarjax aqjox ghae nga, hawr-eu zanrdawq khofdawq aqjox ghae nga laer teugar anrlar nae jawrluf-eu deuq de, teugar deuq ngaq nae ngaeq tersar gaqmuiq lar mya laq maqngeur nar, maqgaq lar nya laer bof-anr khof lef naeq de. Mirnan nan ba, mirnan nan shawq nar, heugar deuq-anr narhaq luf-eu deuq bof-anr naeqlef-eu mirnae, ngar taepar nya maqde. Tersar yawkhav maqgaq nya laer heulof-aer bof-anr taq nae jav-euq mirnae, mirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya de. Aqyuif aqnyir-anr ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de, guiqlanq huiqmya de. Nawr nymrshawq khawf tiqshawq ngamaf naeq-aer gardeuq-anr jawrluf mirnae guiqlanq huiqma. Nymrshawq ngamaf gardeuq-anr yangaeq yatmr lar ngae tiqjawr nawr jawrnae sheuq lawq. Yawshawr saflar-or, nawr ngamaf-eu aqyuif geuf-awr ngamaf-eu saqlaq geuf-awr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Nymrshawq ngamaf shiq-eu dawqma sarjax-eu garkawv yangaeq lar ngae tiqjawr nawr jawrnae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf lawq. Ngamaf nae yangaeq yatmr-eu yawdawq navluf nawq nae oe-eu dawq bipyeuf lawq. Nar gardeuq narhaq luf-eu deuq khawfni, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer laeqhmq lavsav-awr nae, mirtsaq mirmuiq pyeuf-awr nae, siqyoeq teu saeq-anr-euq teu, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer gaq-anr-awr nae, mirtsaq mirmuiq pyeuf-eu nuima-anr gaq-anr-awr nae, daefdov lar-awr nae, arsiq 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr laer bisiq le lawq laer nawq-anr heulof tanqshar ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq, aqmeq. Tiqkawv lof hawgeuf-a ma aqyuif aqnyir-or. Dawqma sarjax laer aer ngae, nyiq jeq jav-eu mae aqyuif aqnyir-or. Nyiq jeq jav teugar teu zanrdawq khofdawq-eu dawqma sarjax nar, iqnan nar shiq-eu dawqma sarjax. Sanqpaq Yeqsur maqzaf Kali khoerkeuv nar, zanrdawq khofdawq-eu dawqma sarjax-euq uqmov yadaef-euq mae. Nar aqnymr Sanqpaq Yeqsur zafkale-awr nae, aqyawf Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer mrbyan le-euq mirnae, aqduimaf nymr nar shiq-eu dawqma sarjax zadzeur taq ma. Teu-aq geujeq aermawf nga aernar, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawrgar aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq teugar maqler mr mirnae nae ngar heulof-aer naeq mya. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf uqshawq paw turlar-awr nae tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu teugar teu-aq, aqduimaf zawr muiq-eu gar tiqjeq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aer-euq nar, nawr iqnan mr-awr shar-eu maqngeur nar, yawdaef daef teugar teu tiqjeq maqmr maqshar-euq mirnae nae Miqyaer-anr jeqhu pov-awr, Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr, Miqyaer-anr maeqbawq yur nae daef ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae ngar iqnan nawq-anr heulof-aer naeq nya. Iqnan nawr yawdaef daef teugar teu-aq, yawmuiq jawrsar dovdov-aer laqkhaq caer caer nuisar of of-aer yadaef taef-a laer heulof-aer ngar jan ma. Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 20-anr aertaq-euq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapuf mawr-eu mae laer heulof-aer taq mae. Nymrpyawq nawr yawmuiq jeq yapuf mawr-eu mae laer ngar jan-eu ma de. Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf uqshawq yawnar nafmawf-anr tur-awr de, ciqcurni cofngaerni ghae gar le-awr nae aqyawf guiqlanq sharler-euq mae. Aqyawf bawrtsanq bawrdanr le-euq mae. Nar-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae aqyawf Miqyaer-anr jeq ter guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jeq ter maeqbawq yur-awr nae, khoersanr mirtsaq aqyawf gar mr-euq mae laer mawrlar mae. Nar-eu mirnae, iqnan khawfni aqdui-aq heulof mrcaw luf ma de iqnyir de. Tiqkawv lof hawlar ma iqnyir. Iqnan nar, shiq-eu dawqma sarjax laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, heugar deuq shiq-eu dawqma sarjax maqir anr minav nae aqduimaf gardeur tivcuiv haw ma. Zanrdawq khofdawq garkawv-anr tafler-awr nae, zanrdawq khofdawq-anr hawjeq ghaqkhaer Pawrluv aqjox aertaq nga, haeq laer aertaq nga de. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 10-anr, zanrdawq-eu maeqnan khar cantae-eu tsawrhaq yaqkhaer yaq-eu lafov jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, zanrdawq-eu lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr aqmyanluf maqmr, maqmr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-eu mae laer yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Sirnav gawqjawq-anr zanrdawq khofdawq, zanrdawq khofdawq teugar teu nar, aqdui ha-anr haeq laer aertaq-eu jeq pyeuf nga iqnyir. Zanrdawq khofdawq teu nar, nawr khoerlof yamr caw mae. Khoerlof maqmr caw nar, nawr teujeq za-eu mae. Aqjox za nga laer nar, nawr heulof-aer maqmr caw nar, yaqkhaer yaq gar yadaq-euq mae laer. Nar zanrdawq khofdawq teugar teu-aq, dawqtawvluf yamr byan nga iqnyir. Nawr 10 dawq jav gar nae, ngaq dawq taef mr byan nae maqgeuf nya nga. Ghoeq dawq taef mr byan nae maqgeuf nya nga. Nawr ghoeq dawq mr byan luf gar nae, tiq dawq taef maqmr byan khawfni dawqtawvluf-anr laeq-ir jeq pyeuf nga iqnyir. Nar, zanrdawq khofdawq-eu uqmov jawr-eu nar, nawq-anr siqlar nga. Nawr ghaq arnavni anr-awr nae, nawr arnavni janrnya nga laer. Nar nawq-anr siqlar-eu mae, zanrdawq khofdawq teu-aq nawr maqmr caw nya laer. Aqyuif aqnyir-or, nawr, nawq-euq mawrdo nawr aqjox ghae-eu tsawrhaq nya laer, sarjax zif-eu tsawrhaq nya laq laer siqnya mawf nar, nawr tiqjeq paq mr ngae, nawr dawqma sarjax dzaq-awr nae mr-eu sher iqnyir. Ngar heu-aq yawqjawr navluf mr ma laer, yawjeq majeq ngar heulof-aer yawawq laer aer ma. Nawr uqshawq paw naqliq ngaq laf-anr turlar-awr nae yawqshawq navluf guiqlanq shar-eu ma laer, nawr sarjax dzaqtaq nae nawr mr ngae, nawr nyiq mir smq mir, nyiq shawq smr shawq janr-eu nar, nawq-anr siqlar. Nawr janrnya mya laq, maqjanr nya nya laer. Nar, nawr nyiq shawq smr shawq janr ghae nar, uqshawq paw maqtur coer ni or laer, haqngeur heu shawq maqpar janr ma laer, tur coer ngae shawq taef janr, maqtur coer ngae shawq maqjanr laer khoerlof-aer ghae nar, nawq-anr siqlar mya lawr. Nawr aqdir nar yawqshawq navluf-anr maqjanr coer lawr nya laer. Ngar yawqshawq navluf-anr janr laer aernar, maqjanr coer lawr nya laer nawq-anr siqlar nga teu. Nar nawq-anr, nawr maqjanr haw ngae-aq nawr maqsiq nya khoer. Aqjeq mirnae nga laer nar, maqjanr haw ngae nawr janrnya ma laer heulof noeq nga. Nar, teu taef maqngeur, nawr tiqjeq aqpaq-anr sarjax dzaq-awr nae mrcaw sher aqyuif nyir-or. Yawjeq majeq ngar uqduq tanqnymr le ngae pyurdaq dawv-awr teugar teu tiqjaw-euq lafkhoer aqjox khawf 50 baf dawv ma laer nawr heulof sarjax dzaqtaq-awr nae dawvluf ngae, tiqpov navnav nawr maqdawv nya-eu laer baw-a iqnyir teu. De, tiqpov navnav nawr maqdawv nya-eu laer baw-a, yawqjawr navluf nawr dawv nya maqngeur-a teugar teu tiqjaw 50 baf 50 baf 50 baf 50 baf dawv teugar teu lawr. Nar nawr aqjeq siqlar nga laer nar, nawqnae sarjax dzaqtaq-awr nae zanrtaq khoftaq taqtaq-eu lof-aer nawr maqdaef caw nya nga laer nawq-anr siqlar nga, nawr ghaq byaev byaev nga, nawr ghaq baq luf nga, ghaq maqkhav luf nga laer, janr aertaq-euq lof maqmr caw nya nga laer nawq-anr siqlar nga. Nar nawr aqjox ghae-aer tsawrhaq nga laer siqlar nga laer nar, ngar maqbyan tsawrhaq nga laer nawq-anr siqlar nga, aqyawf yawf dov siqlar nga. Nar zanrdawq khofdawq teu keuv teu baqdanae bifnaeq taq nga iqnyir. Zanrdawq khofdawq-anr mrcaw nya nmr shawrlar mae de aqyuif nyir de. Nawr yawqdawq navluf mrcaw nya nar shawrlar mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq teu-aq zanrdawq khofdawq-anr maqmr caw jir nya nga aqyuif nyir. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer-eu nga laer aer-eu nar, zanrdawq khofdawq teugar teu nar, smrkhoeq taqkhoeq laer aertaq-euq beu iqnyir. Tsawrhaq-anr taqsaef laer aertaq-euq beu. Aqcawq-anr taqbanq taqjoe laer, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir maqya juir-a laer aertaq-euq beu iqnyir. Maerjuir juir-eu laer aer teugar teu-aq, nuima lafkhoer nuinoeq lafkhoer juir-eu garkawv ni aermawf nga iqnyir. Nar taqbanq taqjoe laer aer-eu khoer, aqdui-aq mawrdo nae taef-aer yuf-ir nae taef-aer joe gar aermawf maqngeur nga iqnyir. Aqdui-aq nuinoeq teugar teu noeq-eu nae joe-eu taef khawf ni, haeqnanr joe dzeur-euq mae laer aer nga. Nar mir smrkhoeq khoeq-eu laer aer teu khawf, aqdui-aq mawrdo teugar teu lawr, ir nae maqkhoeq-ir lawr khawf ni, aqdui ha-euq nuinoeq lafkhoer nae aqcawq-anr de, tiqjeq aqpaq-anr zapaq ghae-aer jeq maqbi zani nuinoeq lafkhoer nae noeqtsoeq-awr nae lavtsoeq-awr nae maqbi za khoer khawf ni nawr khoeq-eu jeq pyeuf nga iqnyir. Nar-eu mirnae ngar heulof aer ma iqnyir. Aqdui ha zanrdawq khofdawq-anr mrbyan laer nae-aq maqmr byan nya. Nar-eu mirnae zanrdawq khofdawq-anr uqmov cantae luf-eu tsawrhaq deuq nar, mqtav mirkhanq-anr le nya ni-aq, maqjanr nya nga iqnyir. Tiqjeq maqjanr nya nga aqdui ha. Yawjeq maqjeq tsawrhaq-anr taqsaef laer taq nga lawr. Nawr-aq tsawrhaq-anr maqsaef nga. Aerkhawf ni de, aerkhawf ni, 1 Yorhaq sanqbof-anr parhaw-aer nar tsawrhaq-anr taqsaef laer taq khoer, aqjox aertaq nga laer nar, nawr nawq-euq maernmr byaeq taef khawf ni nawr tsawrhaq-anr saef dzeur-euq mae laer taq. Aqjeq mirnae heulof aer nga iqnyir. Tsawrhaq-anr saef teugar teu-aq, aqgeu deuq nae baelar nga aernar, byaeq-eu gar nae baelar nga iqnyir. Nawr nawq aqyuif aqnyir-anr maqngeur nar tsawrhaq tiq ghaq-anr byaeq-euq nar, haeq tiq haeq tiq haeq kar-ir nar nawr saef ni dovlar nga iqnyir. Tsawrhaq-anr saef teugar teu-aq, ardanq baelar-eu jeq-aq, byaelar gar nae baelar nga laer heulof mawrlar nga. Nar mirnae nawr tiq ghaq nar nar byaeq nar nawr saef mawf-eu nuima anr-euq nga laer heulof mawrlar nga. Nar mirnae yaerbof aer-eu nar tiqjur ghae nae yaer hawjeq lawr zanrdawq-anr mrcaw-awr nae maqshawrlar nya laer heulof-aer aer nga iqnyir. Teugar teumirnae Miqyaer nae bifnaeq taq-euq dawqma sarjax yawoer khoer zanrdawq khofdawq khoer-aq tsawrhaqzaq teu mrcaw-awr nae kakhof-eu jeq maqza nya. Miqyaer maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya laer heulof-aer aermawf nga. Deuvzaq 11-anr haw ma. Zanrdawq-anr ghoe-awr tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya laer byacaevni dovlar-eu mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-aq, jan-eu baqdanae yadaef-eu mae laer yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae laer heulof-aer aertaq mae iqnyir. Teugar deuq aertaq-euq, aqdui ha tsawrhaqzaq teu lawr iqnyir, tsawrhaqzaq teugar teu Miqyaer-euq maeqshi lawr, zanrdawq khofdawq-anr mrcaw-awr nae, de, zanrdawq khofdawq-anr mrcaw-awr nae Miqyaer-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya. Aqgeu jeq-eu baqdanae pyeuflar nya nga laer aer-euq nar, jan-eu jeq-eu baqdanae pyeuflar nya taef nga iqnyir. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, zanrdawq khofdawq-anr mrcaw teugar teu-aq jan-eu jeq-anr maqtaf-euq mirnae iqnyir. Nawr aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aer nar, aqyawf jeq maqjeq nawr tiqjeq aqpaq mr laer ghae ngae, zanrdawq khofdawq-anr mrcaw laer ngae, nawq-euq nuima-anr nae maqlar khawf ni, nawr mrcaw nya iqnyir. Aqjox mrcaw nya nga laer aer-eu nar, yawjeq maqjeq nga aer ma de. Zanrdawq khofdawq heulof-aer taq nga teu, jawrnan ngae nan maqle ni maqya byaer-a laer. Nar maqle ni maqya byaer-a laer aertaq-euq mirnae, nawr maqle mawf khawf leluf nga teu. Lawr, maqle mawf khawf le mawf nga teu maqya byaer-a laer zanr teu yajanr byan laer aer mirnae, nawr le khawf maqle mawf khawf ni le-euq mirnae zanr le byan-anr laer le-euq mirnae, nar guiqlanq dawq maqnarhaq mawf khawf ni, nawr leluf nga teu. Aqcawq nae cawq maqcawq taf khawf le mawf leluf nga teu. Nar, nawr gawr ler nae guiqlanq maqshar mawf khawf leluf nga teu. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, zanrdawq aertaq-euq mirnae, jawrnan nan maqya byaer-a laer aertaq-euq mirnae, nawq-euq nuima teu maqle mawf, nuijan tiqpawf maqanr, cawq nae cawq maqcawq taf mawf, guiqlanq dawq maqnarhaq mawf khawf nawr leluf nga. Nar-eu mirnae, zanrdawq khofdawq-anr mrbyan laer aer teugar teu nuima-anr maqtaf nga iqnyir. Nuima-anr maqtaf, tiqpawf maqtaf nga teugar teu. Nawr mrbyan luf-eu khoer-aq, nawr nuima keuv maqkeuv khawf ni mrbyan luf-eu mirnae, uqshoe aer-eu lof-aer uqduq tanqnymr le khoer maqle mawf khawf ni, maqya byaer laer aertaq-euq mirnae, Nawr leluf ro dur nae, nawr leluf-awq nawq mawrdo gardeur jawr-awq nawq nuima gardeur maqjav. Haeq nar ni mirnae Miqyaer aqjox aertaq nga laer aernar, Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 24-anr, Sanqpaq Miqyaer-aq saflar pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr uqduq khardanq tsawrhaq, aqyawf-anr uqduq khartanq tsawrhaq de, aqdir nuima saflar nae yatanq-eu mae. Yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer nuima saflar nae yatanq mae laer taq. Nar teumirnae Miqyaer-euq khawkhaeq nae haw-euq nar, nawr zanrdawq khofdawq-anr mrbyan nae-aq nawq nuima-anr maqbyan ler mirnae, nawq nuima teugar teu maqshawr lar nya-eu mirnae, nawq nuima maqkeuv khawfni, nawr mrluf sharluf nya-eu mirnae, nar teumirnae Miqyaer aer-eu nar, iqnan nawr zanrdawq khofdawq-anr mrbyan nae-aq nawq nuima maqshawr-a. Zanrdawq khofdawq-anr mrbyan nae-aq nawq nuima teugar teu Miqyaer maeqshi tsaq-awr dawr tsawrhaq maqpyeuf lar siq laer heulof aermawf nga. Uqshoe aer-eu lof-aer nawr maqmr caw mawf khawfni mr caw luf-eu mirnae, nar mirnae, nar heugar deuq-anr uqshoe aer-eu lof-aer, nar teumirnae jan-eu lafkhoer aqdui ha jan baqdanae tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar mae nar, jan-eu jeq teugar teu-aq, nawq-euq nuima-anr keuvni lavsav nya-eu nga. Aqjox lavsav nya-eu nga laer aer-eu nar, haeq laer nga. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6 lafkhoer lof-aer taq, jan-eu jeq maqanr-eu nar, Miqyaer nuikhanr shirni tiqpawf-ir maqjanr nya laer aertaq nga. Nar, aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, nawr jan-eu jeq maqanr-eu nar, Miqyaer maqmawr lar-eu gar jawr-eu laer nawr maqsiq nya nga. Nar nawr jan-eu baqdanae teugar teu mqmir bae-euq teugar teu-aq, maqmawr lar Miqyaer nae bae-euq mae laer heulof jan nga. Nar, nawr jan-eu baqdanae nawr yawdaef daefluf-eu teugar teu, Miqyaer-euq gar mrluf-eu teugar teu aqkar ngar tiqnan shir nar, Miqyaer ngaq-anr mrpoeq lafsawq bif-eu mae laer heulof janluf nga. Nar jan-eu baqdanae nawr iqnan mirtsaq khoertav daef ngae pyurdamq dawvluf-eu khoer khawfni, haeq, ngar maqmawr lar gar Miqyaer-anr bifnaeq-eu ma laer nawr heulof-aer janluf mirnae, teu-aq, nawr maqmawr lar-eu gar jawrluf-eu Miqyaer khoer-aq aqdir daefluf mae laer nawr jan-euq baqdanae, haeq teumirnae nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nga. Teu-aq nawq nuima nae jan-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nar-eu mirnae jan-eu baqdanae taef tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nga. Khoer-aq nuima-anr keuv lavsav nga. Nuima lavsav khoer mawrdo shiqshaq-anr keuv lavsav nga. Nar yawjeq maqjeq-euq uqshoe ba aer ma. Uqduq tanqnymr le-eu jawrnan nan le-eu garkawv tafler-eu nae, uqshoe zanrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu ghaq nar, jawrnan nan maqya bir-a laer zanrdawq khofdawq heulof-aer taq mirnae, ngar yale mae laer aernae maqle mawf khawf le-eu nga teu lawr. Khoer-aq zanr janr byan laer nar le byan-euq mirnae, ngar mrbyan ma laer heulof noeq-aq nar nuima lafkhoer-aq maqle mawf nga teu. Nar tiqghaq dzar tiqghaq nar jan lafkhoer lawr, iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar arnan mirnae ngar Sanqpaq Yeqsur-anr ya jaceuq ler-a laer, laqkhaq caertavni Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq noeqmuiq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq tafler-eu laer le nga. Nar heu nyiq jeq jav nga teu. Tiqghaq nar zanr janr byan laer le maqle mawf maeq cawq-aer, tiqghaq nar Miqyaer gaq-eu baqdanae, Miqyaer jawr mae laer jan-eu baqdanae laqkhaq caertavni le-eu, haeq teu yawduima beugar-iq ni-eu. Haeq nar teumirnae jan-eu teugar teu laqkhaq caertavni Miqyaer jawrgar sharpov ler-euq le mawf le mawf-anr le-euq teugar tmq tmq nga Miqyaer nuikhanr shir-eu. Maqjan ni zanrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu teu baqdanae le-euq teugar tmq-anr nuikhanr maqshir nga. Nar-eu mirnae, iqnan aqduimaf-anr sarkaq-anr hawngae gar heu heulof mawrlar-eu mae. Nar, iqnan Miqyaer aqyawf aqduimaf-anr shiq-eu dawqma sarjax bifnaeq laf-eu teugar teu aqjeq mirnae bifnaeq laf-euq nga laer aer-eu nar, zanrdawq khofdawq-anr maqmr caw nya-eu mirnae aqdui ha maqmr byan nya-eu mirnae, tiqjeq mr byan khawf tiqjeq maqmr byan nya-eu mirnae, aqdui ha yaqkhaer yaq gar geur-eu tsawrhaq pyeuf nga. Nar-eu mirnae, aqduimaf daefzir teugar teu muiqlar shawrlar ni-aq, aqduimaf arpoeq ya tsoeq-eu nga. Aqjox ya tsoeq-eu nga laer aer-euq nar, aqduimaf nae mr-awr shar-euq khoer baqdanae aqduimaf yaqkhaer yabi yaq nga. Hawr-eu yaqkhaer yayaq-eu taef maqngeur, shir keuv yashir nga. Iqbax mr mirnae za-eu arpoeq-aq, yashir-eu mae aer lof-aer yashir-eu nga. Nar teumirnae nawr arpoeq tmq-anr jeq ter ya tsoeq ni, arpoeq tmq jeq ter ya pov mi nga. Teu-aq, Garma nyiq kanr danr taef mae. Garma nyiq kanr danr taef mae. Ardanqbae kanr nar, nawr yawqhar yawqha arpoeq tsoeq-ir-eu, nawr zanrdawq khawqdawq-anr maqmr byannya-eu mirnae, nawq-anr siqlar mae nawr mrluf ghae de, nawr aqcawq-anr smrkhoeq taqkhoeq laer aer khawfni, smrkhoeq taqkhoeq laer boftaq khawfni, nawr khoeqluf mya laer nawq-anr siqlar mya. Tiqjeq dzaq maqngeur nar tiqjeq dzaq-anr khoeq mya laer, tsawrhaq taqsaef laer aer-awq ni nawr aqcawq-anr byaeluf mya laer nawq-anr siqlar mya. Aqcawq myawq-anr maerjuir taqjuir laer aer-awq khawfni, aqcawq myawq-anr maerjuir juirluf laer nawq-anr siqlar mae. Nar teumirnae, nawr iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq teugar teughaq yashir-eu mae. Nawr zanrdawq khawqdawq-anr maqmr byannya-euq mirnae, mr byannya nmr-euq nawr zanrdawq khawqdawq teu baqdanae nawr tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar nya-euq mae. Aerlawr khawf tsawrhaqzaq tirghaq-iq maqmr byannya nga. Nar teumirnae, nawr garma nyiq kanr danlar dzeur-euq mae. Ardanqbae kanr nar, nawr de, nawr yawqhar yawqha iqbax arpoeq tsoeq-eu, ngar maqmr byannya-eu mirnae, iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq teughaq yashir mae aernar, ngar yawqha iqbax tsoeq ma, arpoeq tsoeq ma laer ngar shir ma laer shir-awr nae siqbur nmr ma gaq-anr-eu. Teu mae. Miqyaer maeqshi maqshawr nya mirnae, nar nyiq kanr tiq kanr nar, guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bishir-eu gharduq maqbishir ni, tsawrhaqzaq-euq dordar tiq ghaq bifnaeq lef mae. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq Yeqsur-anr yaqkhaer yaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr yarkhaq dar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef-eu mae. Nar-eu mirnae nawr aqgeu tser geufle. Nawr yawqhar yawqha arpoeq tsoeq le laf maqngeur nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu khoerhmq-anr de, yur-awr nae, khoerhmq yur-awr nae arpoeq tsoeq-a laer nawq nav jav nga. Haeq teu ngaq nawr jan-aer ya hageuf nga. Haeq teu mae, Miqyaer nawq-anr dawqma sarjax yawshuif bifnaeq lef-eu de, sarjax dzaq naeqlaf-eu. Haeq nymrshar pov-aq, arhuba zanrdawq khofdawq-anr mrcaw nar, Miqyaer jawrgar bi larkeuv ma, mqtav mirkhanq bi jawrlar ma laer nawq-anr sarjax dzaq naeqlaf-eu khoer-aq, zanrdawq khofdawq-anr bi mrcaw-eu. Khoer aqdui tiq ghaq maqmr caw nya-eu mirnae Miqyaer jawrgar maqle keuv. Khoer par mr nya laer-aq, ngar shirgeuf nya laer parmawr lar siq. Ghoer ngar iqbax taef mrluf nya laer parmawr lar siq. Maqmr nya maqbyan nya laer aqdui ha siqlar-eu mirnae, nar teu baqdanae aqdui ha tiqjeq garma maqdanr ni irtaq nae jawr-a teu, Miqyaer jawrgar le-eu laer, nar khoerlof daefluf ngae Miqyaer aqduimaf-anr garma shardanr naeqlef-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur teugar teu mae. Nar-eu mirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr tsergeuf ma laq laer nawq-anr nav jav-eu mae. Haeqgar haw ma. Maqkuv deuvma 14 deuvzaq 24-anr heulof-aer taq. Khoerngae Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Heu-aq dawqma sarjax yawshuif nga, dawqma sarjax yawshuif-anr taf-eu ngaq-euq shiq ma. Tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq yayoer le-euq mae laer. Iqbax mr mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aer-eu teugar teu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae, iqbax tiqpawf-aer maqanr-eu khoer, aqyawf mawrdo khoer, lafyamq khoertav aqyawf kamq shir le-euq mae. Kamq shir ler ngae tiqjawr, iqbax arpoeq tsoeq-eu khoer aqyawf-euq shiq bi yoer le-euq mae. Nar-eu mirnae nawr iqnan teugar teu, Sanqpaq Yeqsur nae shir-euq gar hageuf le laq, maqngeur nar maqhageuf le laq laer heulof-aer jav nga. Nar teugar teu aqgeu jeq-anr dur nga laer aer-euq nar, aqdui ha hawjeq lawr maeqtsoeq laev par-eu gar dur nga. Sanqpaq Yeqsur de, hawjeq Yeqsur iqbaxzaq naeq-aer maeqtsoeq laev par-eu gar, lavpar-euq gar dur nga. Yeqsur aqdui-euq jawqlaf ni ghae-eu maeqtsoeq yur-awr, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu de, muiq-eu shawr-eu maeqtsoeq aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae laer. Nar 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21-aer taq-eu, Kali iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf-euq baqdanae aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae laer gardeuq heulof-aer aertaq nga. Nar-euq mirnae, iqnan aqdui yawawq awq laer heulof-aer aer ngae, aqdui nae mr-eu shar-euq baqdanae de, za-eu arpoeq khoer, shir-eu jeq za-eu, yaqkhaer yaq-eu jeq ja-eu za-euq khoer, yur-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bifnaeq-awq. Bifnaeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae mirtsaq khoertav yawmuiq yawshawr shawr laer de, yawmuiq yawshawr shawr laer 30 khof dzaeqni daef-eu khoer, tsaq-awr dawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr laer daef-eu khoer aqdui ha-anr bifnaeq laf nga. Aermawf-eu nar, heugar deuq tafsaef-eu khoer nawr pyeuf nga. Heugar deuq daefluf-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf nga. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf arpoeq khoer tsoeqdzeur-eu nga. Iqbax-euq arpoeq khoer lafyaq khoertav nar teumirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer maeqtsoeq laevpar-euq lof dur nga. Tsaq-awr dawr-eu khoer lavpar-euq lof dur nga. Nawq maqtsaq maqdawr-eu khoer Sanqpaq Yeqsur nae yur nae lafyaq khoertav arpoeq tsoeqdzeur nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur nae mr shar-euq tsaq-awr dawr-eu khoer nawq-anr bifnaeq yaf-euq nga. Nar-eu mirnae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer heugar deuq hawlar ma hae. Teudeuq lawr. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 13-anr heulof-aer taq nga. Kali-aq, aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-euq mirnae, zanrdawq-eu lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr aqdui-anr, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, arbawr-euq khoertav kharbi gheu ceuq taq-euq tsawrhaq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq luf-eu mae laer, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae laer heulof-aer aertaq nga. Nar-eu mirnae gardeuq hawlar ngae, Kali aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaq gar daq-euq nga. Aqdui-euq gharduq de, aqdui daq gar geur-eu khoer, aqdui yadaq caeq, aqdui maqya daq ni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf daq nga. Yaqkhaer yaq gar lafyaq khoertav nar, aqdui yashir-eu caeq, aqdui-anr mqbi shir ni, Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq nga. Nar-eu mirnae iqnan nawr heulof noeq paq. Ngaq nae mr-euq teugar teu Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef-aer nae aqjox-aer shawrlar nya ler heu, aqjox-aer poeq tsoeq dzeur-a ler heu laer nawr heulof noeq paq. Ngar heulof-aer noeq nya. Aqdaq-awr nae Erbav iqbax mr-eu gar nae, nawq-anr iqbax aqjox naf nga. Nawr sar sawr-eu siq nawr. Tsawrhaqzaq tiq ghaq iqbax mr-euq baqdanae, iqnan tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-awr nae, iqbax-euq aryoeq daef, iqbax-euq aryoeq khoer tsawrhaqzaq-euq nuima-anr daefdov larluf-aq, saeq-anr taq dzeur-aq tsawrhaqzaq-euq nuima-anr daefluf-aq. Ngar nawq-anr heulof-aer naeq nya. Nawr nawq-eu zaq teugar teu bawdov le nar, garma can dzawdzaw lar-awr nae tiqkhaeq kavlar nar, nawr tiqjawr maqmaeq naeq gar, nawq-eu zaq teugar teu nuima paer-eu teu aqjox siqnya nga. Maqmuiq jeq mr aqjox siqnya nga teu. Ngar aqburzaq tiq ghaq jawr-eu ma. Aqyawf nyiq khof dzaeq-aer taef mae lawr. Aqyawf nae aer-eu lof-aer maqjanr naeq-a nar, ngaq-anr keuv par diq lar siq. Awr nuima keuv par-ir nya-eu laer mae. Haeq teu tiq ghaq nae maqmaeq naeq gar aqjox siqnya nga. Nar nymr tiq ghaq ka-ir nar teu smr khoeq khoeq lar aqdui maqmaeq-a. Haeq smr khoeq khoeq lar aqyuif nyir teu, zaq teu, aqgeu deuq nae lar-euq nga aqyuif nyir teu. Aqgeu deuq nae lar-euq nga. Haeq nawr maqmaeq naeq gar, nawr khawfni maqdzaw-ir gar, aqdui ha daefle nar smr khoeq ya khoeq laer keuv maqdzaw-ir gar, laer aqjox aqdui ha-anr aqjox-aer siqyoeq teugar teu aqjox daeflar nga aqyuif nyir. Teumirnae ngar aer ma lawr aqyuif nyir. Aqdaq-awr nae Erbav mr-euq mirnae, aqdaq-euq Erbav-euq zaq pyeuf-eu mirnae aqdui ha lawr, aryoeq khoer aqdui ha lafkhoer anr-eu mirnae, nawr daefle ngae nae pi nae oe mae. Daefle ngae nae aryoeq teu pi nae oe mae nawr. Nawq-euq nuima lafkhoer anrluf mae. Tsawrhaq tiq ghaq nae iqbax mr-eu gar iqnan nawq-anr keuv iqbax anrluf lof durni, Sanqpaq Yeqsur nae de kamq shir-euq khoer, arpoeq tsoeq khoer, nawq-anr keuv za mae. Nawq-anr keuv za mae, nawq-anr keuv taf-euq mae. Iqbax nawr maqmr khawf, aqdaq-awr nae Erbav mr-euq khoer, nawq-euq daefzir keuvni caw keuvle gar hawngae, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer nawr maqkamq shir le khawf, nawq-anr keuv caw keuvle mae. Nawr jan-awr nae nawr hageuf nar. Teumirnae yaerbof lafkhoer aertaq-eu, tsawrhaq tiq ghaq nae iqbax mr-euq baqdanae tsawrhaqzaq dawqtawvluf de, shir-eu gar yarkhaq dar-eu gar yadaq-euq mae. Hawr-eu iqbax-euq aryoeq khoer pi nae daefle-euq mae laer heulof-aer taq mae. Teumirnae tsawrhaqzaq tiq ghaq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daef-eu baqdanae aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq iqbax-euq arpoeq tsoeq-eu baqdanae iqnan aqdui ha iqbax tsoeqdzeur-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar nawr jan ma laq teugar teu? Nawr jan nar, nawr za-euq mae. Ngar nawq-anr heulof-aer naeq ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, nawr mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-euq mae. Nawr mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-euq mae. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-euq mae. Nar, heu tiv keuvlar dzeur-euq nar, Ngar nan heulof-aer naeq ma. Teumirnae, iqnan aqdui-aq zanrdawq khofdawq-anr de, zanrdawq khofdawq-anr mrcaw mrcaw-aer maqpar daef ma. Aqdui-aq zanrdawq khofdawq-eu uqmov-anr nae shirdzeur-awr nae, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawrlar dzeur-euq ma. Nar-eu mirnae iqnan aqdui-aq kakhof-eu jeq za teugar teu-aq, mrshar-eu gar maqpar taf-euq mae. Nawq nae mrshar-eu gar maqpar taf-euq mae. Nawr yawbymr yawnya khoer maqpar taf-euq mae. Yawdoer mr-eu gar maqpar taf-euq mae. Jan-eu baqdanae nawr kakhof-eu jeq za-euq mae. Nar-eu mirnae, nawr iqnan tsawrshawr pyeuflar teugar teu-aq, nawq nae mrshar-euq baqdanae maqngeur. Nawr Sanqpaq Yeqsur jan-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur jan-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer, ngaq-euq iqbax gharduq kashir mae. Ngaq-euq iqbax arpoeq tsoeqdzeur-euq ma laer, ngaq-anr yarkhaq darlar ngae-aq, ngaq-anr dar-eu arpoeq khoer Sanqpaq Yeqsur dar dzeur-euq mae laer nawr heulof-aer jan nae hageuf nar, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Nar-eu mirnae iqnan nawr tsawrshawr pyeuflar dzeur-euq mae. Nar, zanrdawq khofdawq-eu uqmov maqya jawr-eu maqpar jawr-eu mirnae, guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-a mirnae, yawmuiq jeq maqmr-awq geufnya laq laer heulof-aer aer-eu tsawrhaq khawfni jawr-eu mae. Ngar heulof-aer aer ma iqnyir de. Kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae ngar yawmuiq jeq tiqjeq maqpar mr-awq ngar laer aer-eu teugar teu, ngar heulof-aer aerkhof naeq ma. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 ghoeq nar, nawmaf kakhof-eu jeq za-euq khoer-aq, nawmaf guiqlanq yawdzanr baqdanae za-euq mae. Nawmaf mrshar-eu baqdanae za-euq maqngeur. Mrshar-eu jeq maqtaf. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-eu mrshar-eu baqdanae za-euq mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-ir khanqsaer jaev khar maqza ni gharduq Miqyaer heulof janr-euq mae laer aertaq mae. Deuvzaq 10 nar, Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawshuif shuif laer baepar naeq-eu mae. Nawmaf yawmuiq jeq bimr-eu laer baenaeq-eu mae. Teu-aq Miqyaer-euq lafzar mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar-eu mirnae iqnan nawr yawmuiq jeq yamr teugar teu-aq, kakhof-eu jeq za-euq mirnae mr mae. Kakhof-eu jeq biza-eu laer mr maqngeur ma. Zadzeur-euq mirnae mr mae. Zadzeur-euq mirnae mr-eu. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer aer ma. Aqkaq dawq maqngaeq nya le nga lawq hawjeq. Aqdui ha tsawrhaqzaq teugar teu iqbax maqmr ni daefnya lar-eu teugar teu-aq, de, Miqyaer nae baetaq-eu, de, Miqyaer nae baetaq-eu khoertmq-anr uqkeuv lar nga. Baetaq-eu lof-aer daefnya ni ปกติ laer nga lawr, ปกติ laer nar, aqkaq dawq, aqjox ya aer lawr maqsiq teugar teu-aq lawr. ปกติ laer aernar beu, tsawrhaqzaq nar aqdir nar iqbax maqmr nga iqnymr. Nar iqbax mr-eu teugar teu-aq, hawjeq lawr aqyawf pyeuf paq-aer ghae-aer jeq maqngeur gar nae maqpyeuf paq-aer ghae gar pyeuf-ir dzeur nga lawr iqnymr. Jawrsar maqdov tsawrhaq lof pyeuf-ir nae, hawjeq Miqyaer nae baetaq-eu khoerlof maqjav ni yawqjeq yawq-aer beuq-ir jeq pyeuf nga iqnymr. Yawjeq majeq nawr iqbax mr mr jawr nar, nawq-anr baetaq-eu lof-aer maqdaef ni maqbaetaq lof daef-ir nga. Nawq-anr baetaq-eu nar, yawmuiq jeq bimr laer baetaq-awr, nawr aqdir aqma nar nawq-eu shaevdzeuf teu yawmuiq jeq mr shaevdzeuf taef-aer jav nga iqnymr. Nar, iqnan iqbax mr-eu baqdanae nawr baetaq lof maqjav ni, nawr maqmuiq-eu shaevdzeuf khoer pyeuf-ir shaw nga. Khoernar, hawjeq lawr Miqyaer nae baetaq-eu lof maqjav ni cawv-ir shaw-euq lof dur nga. Nar iqnan Miqyaer nawq-anr sheuqkhof keuvlaf-eu teugar teu Sanqpaq Yeqsur lafkhoer sheuqkhof keuvlaf teu, arhuba Eqdeq yarkur-anr Miqyaer nae Aqdaq-anr nae Erbav-anr bae-euq lof-aer tiqpov par sheuqkhof laf nga iqnymr. Haeq ngar heulof aer ma iqnymr. Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq mr laer bi baetaq-euq mae. Nawr yawmuiq jeq mr-eu teugar teu-aq, nawr tiqjeq maqmr-euq gar dur mae iqnymr. Yawoer-euq khoflar-euq gar dur taef mae. Ngar heulof aer ma iqnymr. Yawjeq mrjeq nawr taiq mirkhanq-anr jawr nga lawr iqnymr. Nawr taiq mirkhanq-anr jawr-euq nar, taiq mirkhanq nar, yapir yabar maqya anq-a, smrkhoeq maqya khoeq-a, tanrjoe maqya dae-a laer heulof-aer taq nga lawr. Nar smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe dae, yapir yabar anq nar, nawr daqnoeq nae yabi nyaef mae. Sanqpaq nae yabi nyaef mae. Nyaef-awr nae nawq-anr kuv-anr dawv-eu mae. Duqkhanq-anr dawv-eu mae. Nar, nawr maqmr-eu nar, de, nawr maqmr-eu nar, nawq-anr kuv khawf maqdawv, nawq-anr khawf maqnyaef lar nga lawr iqnymr. Nar nawr maqmr-euq khoer, sanqpaq deuq nawq-anr tiqjeq paq yabif-a laq iqnymr. Nawr yabar khawf maqanq, smrkhoeq khawf maqkhoeq, tanrjoe khawf maqdae-euq khoer, sanqpaq deuq nawq-anr tiqjeq paq yabif-a laq iqnymr. maqya bif-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, nawr Taiq mirkhanq-anr jawrlar nar, nawr smrkhoeq maqya khoeq-a, tanrjoe maqya daeq-a, nawr yapir yabar maqya anq-a, nawr yawmuiq muiq laer yadaef-a. Teugar teu nar, Taiq tsawrhaq-euq pyeuf ghae, Taiq tsawrhaq-euq yamr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nawr smrkhoeq maqkhoeq, nawr aqcawq-anr smrkhoeq maqkhoeq-ir, nawr aqcawq-anr tanrjoe maqdaef-ir, nawr yapir yabar maqanq khoer-aq, nawr tiqjeq maqmr-aq. Taiq tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv-anr daeftsaq taef-a nawr. Nawq-anr khoerlof daef laer aer-eu mirnae, nar teumirnae, nawr smrkhoeq maqkhoeq, nawr tanrjoe maqdaef ni yapir yabar maqgaq khawf ni sanqpaq jeq nawq-anr tiqjeq maqya bif-a. Nar nawr par mr nar nawr, nawq-anr nyaeflar siq. Khoerlof durni aqdui ha iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Sanqpaq Yeqsur janlar-awr nae, aqduimaf yawmuiq jeq mr-eu laer aer teugar teu-aq, aqdui ha shaevdzeuf pyeuflar nga. Shaevdzeuf Miqyaer yawoer-anr garhu ba Eqdeq yarkur-anr Aqdaq hawr nae Erbav daef-eu lof-aer tiqpov par sheuqkhof naeq-a. Aqdaq hawr nae Erbav khoer Eqdeq yarkur-anr jawr baebae ngae iqbax maqmr ngae khoer, aqyawfnyaf-euq shaevdzeuf nar aqjeq nga laer nar, yawmuiq jeq mr-eu taef-a daef. Yawmuiq jeq mr-eu teujeq khawf yawmuiq, khoerjeq khawf yawmuiq, yawmuiq jeq taer noeqnoeq daef nga khoer aqyawfnyaf khoer-aq. Nar, tiqnan Saqdaq aqyawf-anr jaqmyawf myawflar nae iqbax mr nya laer-aq, hae, Miqyaer nae baetaq-euq lof-aer maqjav ni yawqjeq yawq-aer pyeuf-ir shaw nga lawr. Nar, beugar-ir nga lawr, cawv-ir nga lawr. Nar, khoerlof durni cawv-ir taq-awr nae daefluf-eu khoer lawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oeka-awr nae, Eqdeq yarkur-anr Aqdaq hawr nae Erbav daef-eu lof-aer parlar muiq khof naeq nga. Nar nawr yawmuiq jeq mr-eu lof teugar teu-aq, yawoer-anr of khof lar-eu taef-a siq. Nawr iqbax mrluf nar nawr cawv-ir taq-eu siq. Cawv-ir taq-eu. Nar-eu mirnae iqnan ngar, aqkaq dawqpaw nae teunav nar maqpar aer shaw nya mya aqyuif nyi. Maqsiq nawmaf-anr ghovshaw le lawr maqsiq. Aqyuif nyi. Nar-eu mirnae ngar khoerlof-aer aernaeq mawf nya aqyuif nyi. Aqdui ha iqnan gardeuv yawmuiq mrluf teugar teu-aq, aqdui ha kakhof-eu jeq biza-eu laer mr maqnga. Kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae, nar ngar aernaeq nya aqyuif nyi. Nawr yawshawr saflar ya hageuf laf aqyuif nyi. Yawshawr saflar teugar teu nar, nawq-eu daefzir teugar teu-anr, nawq-eu daefzir teugar teu-anr, nawr zanrdawq khofdawq-anr daefcaw nyani aqyawf nawq-anr sheuqghae. Sheuqghae laer teugar teu-aq, nawr maqnoeq maqdur jawrgar, yawdaef nanr nae laer heulof yawdaef daef gar, nawr zanrdawq khofdawq-anr daeftsaq daeftsaq-aer daef nya nga. Nawr maqnoeq maqdur jawrgar, aqjeq mirnae nga laer aernar, nawr nawq-eu ghaq-anr maqghoe luf mirnae, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae luf mirnae, ngar heulof aer ma aqyuif nyi. Yorhaq sanqbof deuvma, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 5 deuvzaq 3 aertaq-euq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrcaw teugar teu-aq, nawq-eu gharduq-aq khavbaev maqpar pyeuf-eu mae laer taq. Khavbaev maqpar pyeuf-eu mae laer aer-euq mirnae, aqdui ha mr-eu khoer-aq mrmawf-eu jeq pyeuflar nga aqyuif nyi. Dzeurlaf ngae aqdui ha yawdaef daef ngae lawr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae daefluf ngae, ngar smrkhoeq maqya khoeq-a, ngar khoerlof maqya noeq-a, ngar teujeq maqya janr-a laer, maqya janr-a laer noeqnoeq-aer mr-eu taef nga aqyuif nyi. Iqnan aqdui ha lawr, maqya janr, teujeq maqya janr, khoerjeq maqya janr-a laer aqdui ha-anr yawqhar yawqha gheunaf gheunaf-aer jawr taef nga. Aerlawr khawf, nawr yawshawr saflar-anr hageuf lar dzeur-euq nar, tiqtiv keuvlar ngae de nawr zanrdawq khofdawq-anr daefcaw luf-eu mirnae, nawr aqcawq nae dawq ngaeq ngaeq-awr nae, dawq pyaer pyaer dzaq-awr nae aqcawq-anr dawq doer ngaeq taq-aer de, dawqkhav ngaeq taef khawf ni nawq-anr nuima maqsar. Aqjox maqsar nga laer aer nar, or, ngar iqnan aqyawf-anr dawqkhav arjir ngaeq-eu jeq-a ler ta, aqyawf nuima cawv-ir jeq-a ler ta laer nawr khoerlof noeq-a. Nawr khoerlof noeq teugar teu aqjeq mirnae noeq nga. Aqyuif nyi-or, yawshawr saflar nawq-anr nae jawrluf mirnae, nawr zanrdawq-anr mrcaw luf mirnae, nawr siq maqsiq, nawq-anr siq maqsiq lar-awr, nawr yawqnan navluf zanrdawq-anr daefcaw luf mirnae, nar, nawr khoerghaq-anr, or, ngar iqnan dawqkhav ngaeq nya-ir, aqyawf nuima cawv-ir jeq-a ler noeq ngae, nawq-eu nuima teugar teu yawshawr saflar nawq-anr khaer-a. Aqyawf-anr iqbax sharpyaeq-awr, aqyawf iqbax sharpyaeq-awr, aqyawf iqbax sharpyaeq-awr laer. Teu aqyawf jabu jadoer, aqyawf yaqkhaer yaq maqngeur de, aqyawf yawlaeq jeq mr maqngeur de, dawqkhav ngaeq-aer taef. Dawqkhav ngaeq-aer taef. Nawq-anr khaer tae teugar teu lawr. Aqyawf iqbax sharpyaeq-awr, aqyawf iqbax sharpyaeq-awr. Nar nawr iqbax sharpyaeq-ir-euq khoer-aq, maqghae nya mir sharpyaeq-ir maqngeur-a. Nawr mrmawf baqdanae nawr sharpyaeq-ir-aq teugar teu. De, sharpyaeq-ir-aq teu, nawr tiqghaq maqka ti lar. Nawr mrmawf-aq teugar teu lawr. Aqcawq-anr iqbax sharpyaeq-ir teugar teu nawr mrmawf-aq teugar teu. Nar teumirnae, haeq teu nawr aqcawq-anr sharpyaeq-ir-eu teu nawr mrmawf-eu teugar teu mr-eu baqdanae, haeq, nawr Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan teugar teu-aq, nawq gharduq khavbaev maqngeur. Nawr mrmawf-eu jeq pyeuflar taq-iq. Mrmawf-eu jeq. Nar nawr tiqghaq navnav-anr haw-iq-anr, yawqha nae aqcawq-anr yawdoer jeq mr-eu deuq iqbax sharpyaeq-aer deuq maqsharpyaeq mawf-a. Haeq teugar teu nar yawdoer mar beugar-eu mae. Nar ngar ngaq-euq mawrdo-anr heulof-aer ma iqnymr. Tiqnan javle, ngamaf maeqbawq bawq-awr nae, ngamaf tiqgawr lof jawr ma. Nar jawr-euq nar, tiqghaq dawq ngaeq ngaeq mae, dawq ngaeq ngaeq nar aqyawf nar, maqngeur gar ngaeqlaeq-a. Maqngeur gar ngaeqlaeq-eu nar, aernar beu, dawqdoer ngaeq-eu khawf maqngeur-a. Tsaq-awr dawr-eu garkawv-anr ja-awr nae ngaeq mae. Nar ngaeq nar, ngar heulof-aer naeq ma. Nawr ngaeq teu-aq maqtsaq laer lawr. Nawr maqsiq nya jir ni ngaeqluf-a laer. Nawr ngaeq teugar teu-aq nawr dawqtawv maqsiq nya jir-a laer. Nawr teughaq khoerghaq maqjanr-a laer aer teugar teu-aq maqngeur-a. Nawr maqmawr-aq laer. Nawr maqmawr-eu mirnae ngaeq nga teughaq nar janr mae laer naeq, heughaq nar janr mae laer heulof naeq nar, khoerghaq aer mae. Awq, aqyawf janr-a laq, janr-eu mirnae, janr-eu mirnae ngar ngaeqlaeq mir-a iqbax sharpyaeq ma laer heulof aer laf. Nar heulof aer-eu khoer, khoerghaq nar tsawrkhav paq ngeur mirnae lawr iqnymr. Nar ngaq-anr heulof noeq-aer nya iqnymr. Tiq-anr, tsawrkhav-anr tuvlof-aer, aqyawf ha ngaeqlaeq-eu gar deuq ha tuvlof-aer tae ngaeqler-eu teugar teu-aq, yawzeu maqbaw lof dur nya or-e laer, arjov ni iqbax sharpyaeq mir-a laer heulof-aer noeq nya nga. Nar ngaq-anr nuima maqsar nya iqnymr. Aqyawf nae ngaeqlaeq-eu gar de ngar tae ngaeqler nae, nawr naeq nan ngaeq teu ngaeqlaeq mae de laer teughaq heulof-a laer ngar aqyawf-anr heulof tae ngaeqler taef de. Nar aqyawf-eu laeq-ir mya laer iqbax sharpyaeq ma laer heulof aer-eu mirnae, nar ngar khoer-aq aqdui ha tar, aqdui ha-euq aqyuif geuf taq-eu laer ghae mirnae lawr, ngaq-anr nuima maqsar nya iqnymr. Nar ngar aqyawf-anr iqbax sharpyaeq ma laer heulof-aer naeq, nawr, nawq-anr arcuiv dawqkhav ngaeq gar dur nya laer heulof-aer aernaeq le iqnymr. Haeq nar khoer-aq ngar maqmr gar maqgeuf nya nya iqnymr ngar nuima maqsar nya nga. Nar teu-aq ngar mr mawf baqdanae mr beu iqnymr. Zanr mrbyan laer mr maqngeur beu. Aqcawq-anr nuima maqya paer-a laer zanrdawq khofdawq tov aertaq-euq mirnae heulof ya janr-a laer ngar heulof hmq-eu baqdanae janr maqngeur iqnymr. Yawshawr saflar ngaq-anr khaer-eu mirnae iqbax sharpyaeq-awq. Aqyawf laeq khawf ngeur mae. Tov ni nawr aqyawf-anr yawzeu ya baw-aq. Nawr tov janr maqtsaq iqbax sharpyaeq-awq laer ngar aerlar-eu mirnae ngar iqbax sharpyaeq-a. Teu-aq ngar mr mawf baqdanae ngar mr-euq mirnae ngaq gharduq khavdaef maqngeur nga. Miqyaer-euq dawq-anr cantae laer aertaq. Yawjeq majeq aqyuif aqnyir, ngar heulof-aer ma. Nawr haw maqmaef khawfni, nawr tiqjeq aqpaq-anr dzaqmaef lar nga lawr iqnymr. Dzaqmaef lar nar beu yawjeq majeq nawr, iqnan ngaq pyaq nymr yaciv 2 mawr 3 mawr jawr-eu khoer maqngeur nar yaciv 9 mawr 10 mawr jawr-eu khoer nymrcif-aq, diqsaef nae yawmuiq paq-aer janr nae lavkuir nae dzaq ma laer nawr heulof noeq-awr nae jawr nga lawr. Nar heulof noeq khoer nawr uqcif cif le nar nawr yaciv nyaef-aer nae diqsaef-awr nae mrpar lavmuiq nae dzaq nga lawr khoer. Nar khoer janr-eu khoer nawr yaciv nyaef-awr nae diqsaef nae janr-eu khoer nawq-anr tiqghaq navnav khaeqlar mirnae janr le laf nawr. Maqngeur-a, nawr janr mawf baqdanae. Nar khoer janr-eu khoer nawq-anr khavbaev pyeuf mir-a aernar, nawq-anr khavbaev maqpyeuf khoer-aq nawr janr mawf baqdanae. Haeq teulof nga iqnymr. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu laer aer teugar teu-aq, yawshawr saflar aqyawf aqdui ha-anr khaertae-eu mirnae daeq-eu mirnae, mrmawf-eu nuima anrlar nga. Khavbaev maqngeur nga iqnymr, khavbaev maqngeur nga. Haeq ngar heulof-aer ma, uqduq tanqnymr le garkawv lawr. Uqduq tanqnymr le garkawv. Zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu tsawrhaq nar, iqnan jawrnan mirnae yale-a maqle maqghae nya. Jawrnan nga nan, teugar teu-aq aqjox-aer taq nga laer nar, jawrnan nga nan-aq nuihuiq nan-awr jeq yawshawr arnan mae, nuimuiq nan dzaq yawhuiq yaw-awr jeq, yawhuiq arnan mae, nawmaf jawrnan nga nan-anr yataq huiq-a laer aer-eu mirnae yale-eu mae laer, yamr mae laer aer-eu baqdanae le nga iqnymr. Heu-aq zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu. Nar zanrdawq khofdawq uqmov maqjawr-eu tsawrhaq nar aqjox nga laer aer-euq nar, arhaw iqnan-aq jawrnan keuvlar-aq laer lawr. Iqnan jawrnan keuvlar-aq laer, or saqlaq maeq gar narhaq ler le laer, iqnan jawrnan keuvlar mir laqkhaq caer mir-a Miqyaer jaceuq ler le laer, maqkeuvlar-eu mirnae nae jawrnan dzeur-eu khof nan keuvlar taef gar nae, arhaw nishawq jawrnan keuvlar mae teugar teu-aq uqduq tanqnymr le mae teu-aq or laer laqkhaq caer caer dawqluf nga iqnymr. Haeq teugar teu-aq, Jawrnan nan uqduq tanqnymr le teugar teu aqyawf gharduq khavbaev maqngeur nga laer aqyuif. Aqyawf mrmawf-eu jeq, lermawf-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif nyir-or, nar, tiqghaq nav nar, laer nga lawr. Nymrcif-aq Jarlif yagui-a. Or, Jarlif khoer teu yagui ler le ngar nymrcif-aq. Jarlif khoer hmq gui ler le laer nawr noeqtmq nga lawr. Nar nawr uqcif bawkeuv-a nar Jarlif gui khoer-aq, nawq gharduq khavbaev maqngeur nga teughaq. Nawr mrmawf binae maqmr nar ngar dzaeq khavbaev par pyeuf-a siq teugar teu lawr. Maqsar ni pyeuf nga. Haeq teumirnae yawshawr saflar teu tov lof sheuqghae nga. Yawshawr saflar teu-aq nawq-anr zanrdawq khofdawq-anr mrcaw ni, nar nawr tiqpov par noeq-ar ngae, aqghoer, ngar beu zanrdawq khofdawq-anr mrcaw caw jawrluf nya lawr laer, zanrdawq khofdawq-anr daefcaw nyani mrcaw nyani Miqyaer nawq-anr maqnoeq-eu gar sheuqghae luf-a. Nar, zanrdawq khofdawq mrcaw nar, maqmr mawf gar yamr caw-eu, maqmr byan nya nya laer siqnya-awq, mr byanluf-eu nuima nae maqlar-eu jeq pyeuf nga. Nar-eu mirnae heu nyiq jeq nyiq ya yur beu-awr nae ya siqnya-eu mae. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer ma. De, iqnan nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu de, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, nawr kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq hawr-eu yawshawr saflar za-euq tsawrhaq nya laer nawq-anr aqjox siqlar nga laer aer-eu nar, heulof ghae nae siqlar-eu mae. Ngar heu hmq ja nar naq ma. Nawr aer-eu aqsur-aq Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nga laer aqjox siqlar nga. Nawr aer-eu aqsur-aq Kalizaq aqdir aqmar Kalizaq nga laer aqjox janr nae siqlar nga. Nawq-anr ngar nawq-anr narhaq dawq pyeuf-eu nae ngar nawq-anr ngaeqkhof naeq ma. Nawr aer-eu tsawrhaqzaq teu aqdui-aq hawngae aqgeu ghaq aqdir aqmar kakhof-eu jeq za-awr nae aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur zaqlanr nga laer aqjox siqlar nawr aer. Ngar heulof-aer naeq ma de. Tsawrhaq teu de, jirbaq dawr nae jirbaq yaef nga laer aqjox ghae nae siqlar-a. Tif, dawq ngaeq ngaeq gar nae siqlar-eu mae. Dawq ngaeq ngaeq-awq ni hangeur-eu jeq ngae mae. Jirbaq yaef tsawrhaq nar nyiq nar garma can gar nae mawrlar mae. Bi yawf-aer can ma taq laer laer jirbaq yaef khoer-aq. De, haeq teu nyiq jeq nae nawr hawdov nya-eu mae. Hawdov nya-eu mae de, jirbaq yaef tsawrhaq ngar teughaq laer. Nar garma can laer bi yawf bi yawf-aer can-awq ni, bi yawf bi yawf-aer canluf gar nawr narhaq-ir-awr nawr jirbaq yaef le laf laer dae, ngar jirbaq yaef maqngeur laer aer ngae-aq nawr jan ma laf. Nawr maqjan aqyawf maqyaef laer aer-awq ni, aqjeq mirnae aqyawf garma maqcan dawr nyani laer canluf mirnae teu-aq jirbaq yaef-eu taipaw laer nar aqgaq laer nga lawr. Jirbaq yaef-eu shaevdzeuf nga laer mawrlar nga lawr. Pyeuf ghae jirbaq yaef-eu mirnae maqcan dawr nya nga laer, jirbaq yaef nar beu aqjeq-awq ngaeq ngaeq tor mae lawr, nya laer lawr. Haeq teu-aq jirbaq yaef-eu tsawrhaq nga laer nawr siqlar-eu mae. Nawr aqyawf jirbaq maqyaef nga, maqyaef-eu tsawrhaq le aer khawf ni nawr maqjan aqyawf-anr. Aqjeq mirnae nga laer nar, jirbaq yaef-eu pyeuf ghae shaevdzeuf khoer nawq-anr mawrlar luf mirnae, garma can bi yawf bi yawf-aer canluf mirnae. Nar, Kalizaq tiqpov bar hawlar ma. Kalizaq aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nga, Kalizaq nga laer mawr nar, aqdir Kalizaq nar, iqbax maqmr nga-iq. Iqbax maqmr nga. Iqbax maqmr gar nae siqlar nga-iq. Aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq. Heugar nuinae siqlar nga. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer nar, Yorhaq sanqbof-anr, 1 Yorhaq sanqbof-anr heulof boftaq, Miqyaer nae daefle-eu tsawrhaq iqbax maqmr nya. Iqbax mrluf tsawrhaq Miqyaer nae maqdaefle-a siq. Nawmaf iqbax lafkhoer shir tsaev dzeur-euq iqbax lafkhoer aqjox daef nya le. Nawmaf iqbax nae ghawq tsaev tsaev mae. Iqbax nawmaf-anr maqpar taf-euq mae. Nawmaf Miqyaer-anr gaq ma laer aer gar nae, tsawrhaqzaq gardeuv nawq-euq maernmr-anr maqgaq nya-eu teugar teu-aq jaqmyawf-a. Nawmaf maernmr maqgaq nya gar Miqyaer maqjawr gar, Miqyaer maqmawr lar gar aqjox gaq nya le. Yawqha maernmr bi-aer tsawrhaq taq, yawqha maernmr saef-eu tsawrhaq mae laer heulof-aer taq-euq mae. Nar teumirnae nawr hawr nae ngar heulof siqnya mae. Aqyuif-anr nawr heulof siqnya lar mae. Nawq-euq mawrdo nawr lawr. Nawr hawngae ngar hawr nae nawr, ngar aqdir aqmar Kalizaq pyeufluf mya laf ler nawq-anr tov siqlar mae. Aqdir aqmar Kalizaq nar iqbax maqmr nga. Iqbax maqmr. De, iqbax maqmr gar nae siqlar nga. Nawr tiqpov nav nav maqnoeq maqdur-eu aqcawq-anr nuima paerlar-awr nae, de, tiqpov nav nav nuima paerlar-awr nae aqyawf-anr dawqdoer ngae maqngeur de, aqyawf-anr daeq mya lawr. Nawr beu heulof nga-iq laer, nar arhuba Miqyaer-anr maqjan lar ngae-aq, aqcawq laeq gar daeq-eu khoer nar tmq lar la de ha. Nawr daeq gar geuv mae laer, nawr laer heulof-aer, nar nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur zaqlanr pyeuflar dzeur-eu nar, Yawshawr Saflar nawq laer jawrluf mirnae, nawr aqcawq-anr dawqkhav ngaeq-eu khoer taef khawf ni nawq-anr, de, nuima maqsar ni pyeuflar. Smrkhoeq khoeq-eu gar maqpar aer keuv ma de, nyir de. Aqcawq-anr jabu jadoer gar maqpar aer keuv ma. Dawqkhav ngaeq-eu deuq taef, de, dawqkhav ngaeq-eu deuq taef nawq-anr nuima maqsar ni pyeuflar. Haeq teu nawr siqnya-eu mae. Ur teugar teu-aq nawr pav deuq-anr Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrcaw mrcaw-aer Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae-euq mirnae nawq-anr siqlar-eu mae. Teugar teu-aq, nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr ngar heulof-aer naeq mawf mya. Aqjox siqlar nga laer nar teugar teu nae siqlar-eu mae. Aqdir Kalizaq pyeuf-eu aqsur ghaq nga laer, teu-aq ghawqmyani dawrcoeni duqjawr ni hawr-eu maqaer tsaev nya lawr khawf ni, haeq teugar teu nae siqlar-eu mae laer ngar nawq-anr aernaeq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq nar heulof-aer maqzmq taq. Sanqpaq Yeqsur nar aqjox zmq taq nga aernar, tsawrhaq khoerghaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer siqnya mawf nar, aqyawf arsiq-anr haw nar siqnya mae laer. Tsawrhaq yawmuiq-aq, arbawq yawmuiq-aq arsiq yawdoer maqbif naeq-ar, maqsiq ler-ar. Arbawq yawmuiq nar, arsiq yawmuiq siqle mae laer. Arbawq yawdoer khoer-aq arsiq yawmuiq maqsiq ler-ar laer. Arbawq yawdoer nar arsiq yawdoer siqle mae laer aer-eu mae. Nar nawr-eu aqdui aqmawr dawq teu arbawq lof dur nga. Nar mrshar dovle teugar arsiq lof dur nga. Nar ngar yawmuiq ma laer aer khawf ni, de, ngaq-euq mawrdo teu yawdoer nar yawmuiq jeq maqmr dov-a nya nga. Nar ngaq-euq mawrdo teu yawdoer ma laer aer-eu nar, de, yawdoer ma laer aer-eu nar yawmuiq jeq maqmr dov-a nya nga. Nar ngaq-euq mawrdo teu yawmuiq nar ngar yawdoer jeq maqmr nya laer ghae nga. Nar ngaq-euq mawrdo teu yawdoer nar yawmuiq jeq, ngaq-euq mawrdo teugar teu yawmuiq nar yawdoer jeq maqmr nya laer ghae nga. Nar ngaq-euq mawrdo teu yawdoer nar yawmuiq jeq maqmr nya laer ghae nga. Sanqpaq Yeqsur aer nar, nar teumirnae nawr nae ngar, de, aqdir Kalizaq nga laer aqjox ghae siqlar nga laer aer-euq nar, aqcawq lof beugar-eu ma. Beugar-eu, de, mirtsaq-eu saqdeuf pyeuf-eu mae nawmaf laer taq, mirtsaq-eu yawshaef pyeuf-eu mae laer. Nawr aqcawq nae maqbeugar nar aqjeq mirtsaq yawshaef par pyeuf-eu laer. Nawr aqcawq nae maqbeugar nar mirtsaq-eu saqdeuf aqjox par pyeuf-eu laer. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2-anr aertaq-eu, nawmaf, de, nawmaf mirtsaqzaq daeflof taq daef, nawmaf nuima yawshuif bi lavpar-awq laer. Aqyuif aqnyir teumirnae, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef har dzaq har dawr-eu le daef nar khoernar, aqdir Kalizaq maqngeur jeq nga-iq laer aernya-euq mae. Teugar deuq nae siqlar-euq mae. Nawr jirbaq dawr-eu tsawrhaq jirbaq yaef-eu khoer aqgeu deuq nae siqlar nga laer nar, heugar deuq dawr maqdawr anr-eu gar nae siqlar maqngeur-a, garma can-awr nae ngaeq-eu gar nae siqlar-eu mae. Nar tsawrhaqzaq teukeuv hawr jeq Kalizaq teukeuv aqgeu deuq nae siqlar nga nar, aqyawf yawdaef daef gar haw-awr nae siqlar mae. Aqjox daefluf-aq, aqcawq-anr ja bu ja doer luf nga laq, smrkhoeq khoeq luf nga laq, lawr, nuima aqjox taqluf nga, nan-anr nae aqjox daefluf nga laer haeq khoer-aq, nawq-anr maeq-eu jeq pyeuf mae khoer, khoerghaq aqjox ghae tsawrhaq nga, aqdir Kalizaq nga laq, maqngeur nar haqmae taef-aer zanr taef-aer tawqluf nga laq laer. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Nawr iqbax maqmr-eu teugar teu-aq, nawr zanrdawq khofdawq-anr mrcaw luf teugar teu-aq, nawr kakhof-eu jeq biza-eu mirnae mr maqngeur-a. Kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae, nawr tsawrshawr pyeuflar-eu mirnae yawshawr shawr laer daef gharduq taef mae. Nar yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae luf mirnae nawr teugar teu mrcaw nya taef mae. Nawr yawqhar yawqha ghaq jav-eu nae mrluf maqngeur-a laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Ngaq nae ngaeq teugar teu ghovshaw ler maqsiq mae de, aqyuif aqnyir de. Arciv yawshaq mae, aqyuif aqnyir teugar teu ghovshaw. Nar ngaq-anr khawfni aqkaq dawq-anr nae teunav nar maqngaeq naeq nya ler, aqyuif aqnyir. Taipaw nae maqngeur nar lawr, taipaw nar duqcawr ni par ngaeq nya nar, teumirnae ngar khawf iqbax sharpyaeq ma, aqyuif aqnyir de. Hawjeq teugar teu yawkhav-aer maqngaeq nya-eu mirnae lawr, maqngeur nmr ngar teugar teu laer daeqdzaq-awr nae ngaeq ler laer dur nar, teumirnae aqkaq dawq taq ปกติ laer aer teu awqni maqaer nya-eu, aqyuif aqnyir nga teu. Nar-eu mirnae teu hmq yawshaq nya, aqyuif aqnyir nga, ngaq-anr ni de. Nar-eu mirnae ngaq maqngaeq tsaq-eu nar khawfni ngaq-anr iqbax sharpyaeq naeq-aq de, teu dawq smq teu maqzmq tsaq-eu nar khawfni, ngar khawfni laejae duidui jeq pyeuf ma de, aqyuif aqnyir de. Gharnae nar ngar, gharnae nar naq ma aqyuif nyir de, ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de, guiqlanq mya Aqda Miqyaer-eu. Nymrshawq khawf nae nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae, ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae Aqda Miqyaer-eu, nawr ngamaf-anr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawshuif shuif laer baepar naeq teugar teu-aq, ngamaf yawmuiq yawshawr shawr laer bidaef-eu laer mae. Nar teumirnae Aqda Miqyaer-eu, guiqlanq huiqma de. Nawr hae ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yawmuiq yawshawr shawr laer nawq-eu dawq-anr daef tsaq nya ni, ngamaf-anr ghaq-anr maqghoe ni yawshawr saflar-anr ghoe-aer bidaef naeqlaf-eu mirnae, yawshawr saflar ngamaf-anr mrcaw nyani ghaq bifnaeq laf-awr nae ngamaf-anr iqnan yawqnan navluf tsanrluf-awr sheuqluf-eu mirnae guiqlanq huiqmya. Ngamaf maqnoeq maqdur jawrgar hae zanrdawq-anr mrcaw luf-ur jawr lawr mya laer siqlar-eu mya. Aqda Miqyaer-eu, guiqlanq huiqma. Zanrdawq uqmov ngamaf daefluf ngae, ngamaf guvgaq lafkhoer daefluf ma. Teujeq yamr-a, khoerjeq yamr-a, teujeq maqmr nar or Miqyaer ngaq-anr maqpar gaq mae. Teujeq mr nar, iqbax teujeq mr-eu mirnae shiqbuir mar yagaq anr mae laer ngamaf khoerlof-aer daefluf ma. Aerlawkhawf tiqtiv keuvlar ngae nawr guiqlanq yawdzanr-eu uqmov yawshawr saflar sheuqghae lafkhoer ngamaf-anr bidaef naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer khoerlof-aer aernaeq mawf mya. Aqda Miqyaer-eu hae, nymrshawq gardeur ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr ghovsiq ghovshaw nya-eu nuima saflar bifnaeq lef-awr nae, aqyawfmaf nae yagaq-eu teugar teu aqyawfmaf mrcaw sharcaw hawr-eu daefcaw nyani nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq. Garnae nar ghawqma de aqyuif nyir de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de.